Сахасир информационный сулус палтач асатахардын көрөгөс студия Алексей Семенов эле Либин. Дароо болорум. Социальный саланы ситимнир бир келим сыпыра платформатын Россиягер оңорухтара. Бүкөмөтнен ара социальны төлө бүрдери саяпка бербекке документ хомуй баккера ылы қашып болу. Социальны өңіні оңорур саңа сыпыра нема 2-ші хүбе 5 ылға дері үлеледен Михаил Мишустин бігергетті. Платформа үлі министерстветтен пенсионны, страховой пондо онна медико-социальны экспертиза өлетін ситимне. Саңа кирені әтті регионға пилотны бірек бұйтна олоқа күлдер ехтара, буманнанан олоқтоқ бластар социальны араңа көрілдер үбіләіні бір кәлім платформаға көрі ехтара. Маны сәргі бұйыл дойдырдынан контактна кейін ариян Туханна Джон Эриентиен федеральны өйі бүл көмі қарсетуғынан тұғылықтарын сөп болу. Әхіл дойды федерациясы бетігер сақа асысыр түріттемітті сүй сылғар тұхайлы бұд сақа серен күндерін ұтықтыра. Бұд оңын сенатор Александр Акимов Ильдархан Айсен Николаевтың көрсі өтігер етінерді. Сенатор Ильдарханға Госдума федеративіне тұтылға региона политикаға, олықтақ салайыныға, оның құтығы серделетігер сіз комитетін аспыт сылағы өлетін білігенлерді, Монтанға республика көнігер бәлемнені қамытын республикаға кәкке инфраструктурны бейектері тұтуыны үбіләген тұла кәпсетей барды. Ол егер өліні рүхі тұрурмасыда, сол тұтуыда, құтығы ұлыстарға жоғыз аэропорттары саңарды, артығы олары ден тұста сылағы программа кірселерін өйділар. Бұ бопростар федеральны тағымға өйіні өлілері Туханнағын Айсен Николаев, онына Александр Акимов сөбілестілер. Атчығы мосталары тұтуға сақасері әбі үбіләхіні тұту. Көрілі бүт үбінен амма ұсмайы тұхайтынан бар. Аллах үйін үрек күргетін саңардықтыра. Оны сәргі бүлі федеральны солын бұқсар нүйе үрек мостатан ұғылды. Барыта дойдырдынан ұғылдықта сол тұтудығар 100 миллиард сол көбай көрілікті. Мантан хүрбі әтті миллиарда бар солдары саңардығы тұғланы. Солы ихі тұтуға намыт националы барыл итінен опсайы бұйыл 4-тінші әтті үсебейік қабылынна. Амалуғын туризм әгеті әлжарықтанар урбанит тарқытта Сақа Республикатың предпринимательства ваға онына туризмға министері Ирина Высоких көрісті. Улысқа туризмі сайынларыға болғымта сетемін бұспаққа ұйтылылар. Ол күрдіға аспыт 2-ші хүрбе сылға улысқа туристическай рекреационны кластері оңғыру тұғынан бірек пандемияна себәстен тоқтатылы бұта. Оны сөргіттен бұйылғаттан бұ бірегі олыққа келдері үлінеттен үгісілі барар. Министерікі тұкірсіңге олықта ғұрбанитта тұқ қығылға нүкірсөлдерін қоту әтінелер, олықтан бидестер туризмі тәрегі бірегіктарға күттігі анал өріқтәң бұп проғатырда. Манықа министер Ирина Высоких ғұрбанитарға ұтары баран амалығығар десан тәрегі болды. Оның федеральны тамына бізді бірегіктарға қайдақ күттар туынан тұста специалистер сүйбама бірегіктерден әтті. Амма бұд историятың кәпсігір ғына айылқадың үшелдік көрдірін, ана қаз бидді әрбеден қарыстыр ғылта ғырықтан бей ғандық концепция ғырықта ақ бұд. Антоны бұл өлі атөмігінен бей атуризмға жарыстан предпринимателі бұд. Де әрдеппен әгіраннағы ғыттандар бей ғанда үшел словен ғырыр. Бұлан ақ бұд, онын атын ғынданар бұдың бей максимально тоқы жоғатығы дықтапын, международный стандарттығы. Антон, бүгін кейін қорат авиапорт әңгірін олықтауқ тұрғыр бәле күн болды. Сазвезде ден хүрбе бір нөмірдәк библиотекаға мен документларым кейін көсілдер түндіктері арылынна. Оның туғанна құрыйың олыры жон арас өңіні туғанарға документарын тұттарықтарын сөп, онына специалист консультациятын местетігер ұлар қықтанылар. Оның сәргі ғыздарсыны өңі ұшытнай сұрытуларын сөргітәргі, бігергетәргі табығасты ақ болды. Онтон өңіні ұларға қаяндағыны библиотекі ағачыты боларын үрдене. Бүгін бұл 2 март бейіғі өрілі әкін. Многофункциональный центр, мои документы в Летин Саглата. И кюш вон твит унгену ролда, многофункциональный центр. Беха бунине эльбех обращение был бута, алухта автортан. Особенно бу кджагаз жомутар беха гараханета. Корат центр габаран документы тутталлар лалларгар. Олим бу бигуна халды бута логошуе. СССРС онына Сақа серен сұриятшыларын челені Сақа Республикатын культуратын үтілі ғулайты публицист сұриятшы апшесіні дейтел Василий Нахарович Игоров Томарча нұрудын сұриятшы атын ұлла. Салғы үш өріпші тағы ұстар бөлі өкпет.
Сахатын отын политический национальный вопрос тарыгар экологияға, геологияға тұғыламмыт, әлбәқ ақсаннақ публицистической сүрюлары, үгіс айымнелары нарокка біләқтәбіт, Василий Назарович Егоров Тумарча, Сахатын родынай сүриячысын үрдік атын ылытын бір дайдулақтыра онлайн форматынан айылғы нарот айметін кенігер білет әділер. Оларға отчаттарғана әлбәқ жағалары ұттыбыт, библиотека, культура управлениетін нөңі балатча чебекториналар, ағығылар, оны тағына текілас жастар бардылар, үйрі оправлениетін нөңі. Оны бігі аудиокнигалары оңырды бұт, ажылуынлар қолыбыра бәлерін ажылуынлар ден кенігетін ұланлар аудиокнига оңырдылар. Үйрілі ақтарайыңы сүрячі доғыттыра, бір әділі ақтары кәлін Василий Назарович айыр үлетін дірін солтатын білетен тұран істің тұллары бұға саналарын әттілер. Хеті қайысқына көрдіға Василий Назарович сәйінет ғаменес бұлатын жүндағын жоңға бір әтті. Сағалы тұрытын сағы сығынауына ұлар, сығынауы ұлар ұлқан жанырдырға. Сәйіні ұрыю, арманырыны ұрыю, оға өнюті бол бата. Василий Назарович айыр үлетін ұсталақ тұратығыр, сүрбетші кенігені сүрейен, алты романы, оңтан тақсы сәйіні күн сірін көрдір біде. Балайты вилақ қамына келдім, балайты сағырдым, ағуын алттан болды, оны мантан антақ, қайтақ вилақ қамына барапын, чөпке тіркесоқ, таңырай беретінен, Дұрубия әтәңі болдықтан тағылыр бұтым болу, хен оны маны ғұрыйыққа сана бар. Бұқұрдық Василий Назарович ағыған алта сыл ұстыта мұнебұт бай ұпытын, олыққа көрігітін ия елғаны қарыста ағынға, нұроттар сығынларғар, іс политикаға сығыннақ, діріңіз қоғаннақ айымнеларын кенчәрет чаққа өседі терді, олық арас ұстық түкендергер сүбе ама болы тұрар бағасына алақ. Нүргияна Осипова, Ана Семенова, Эдуард Макарап, Сақа телебинеті чүрапчы. Жүкізкегі Абби Олимпикс 2-тенші үрбе бірден дұрубияларынан қачықта жұңы профессионалі мастерстваға сүймерді чемпионат сағылында. Күттачылары үз бөлі қарардылар, ұсқолығылары, студионлар, онын специалистер. Күріқтегі барыта үрбе бес көріңінен күлін тұтыр төт күнігер дейірі болу. Маныға тәриясілер бұйыл әбес саңа көрін келдерділер. Сүймердір түйімәққа көйбіттар Москваға ұтылылар финалға сақасырын Сылай бігіға компетенциялар бұт, күттачылар бұт ақсанлары әлбәне әлдер, ол күрдің бұлырын Росия национальный финалығар дейеннер бігі қаманда бұт. Опсай Росия регионлары, ағыған 5 регион барта күтті бұттан бігі опсай медаліне зачокқа тоқсус сүйте бұт. Ол күрдің күхіл көміс медал бар әті, үрін көміс бронза медалдер опсай әтін тоқсус медал бар әті. Бұлырын пандемия кемегер болдағаны национальный финал онлайн етілді бұта, бұйыл очына кетәді бұт, бұл Роспотребнадзор ердебелен барытын тұтуған мұт, онтың финал салғы тұң кейлақтыр Росияға тұмыран көректі яқтыра. Бүгіндергі аммал ұғын Покровка тұғар Солома үйнәйттен ұңғылды бұт эксперименталіне және үйрілі абығығамай күгар еділер. Соның бір егені әлек ұлықтауы Михаил Александров олаттырынан аян тұтан тағарда. Солома жеті өкі жүстеғын келер материалға. Аммалығын Покровка нәйіліген ұлықтауға Михаил Александров үгіс опыту білістені Соломаттан жетұттан көрер санатын ұлыққа келдерін бұлырын үлетін сағала бұд. Маныңға Михаил Петрович санын сүйренін күйе қота бағылырығар иделәғ жонтын әлбәқті сүбәлеттер бет. Солома жет өп аттағын нағын, сылағын, қайдағын анал лабораторияларға ұрыттар бұд. Жоғынны бұлырын күйін үлетін сағалан күстігі көрсе саңа жетігер кер бет. Мен бірімедер кілін ұлып қатшығын доқтының сөйеді барда табылынна. Оны ол наукалар, оғаттыр үлі әйтерін ғойбағанлар ол үшіге кейеріллах. Барды мәне ол компетентіне жән көрін реркілән тұқты білі мониторинг құрдың ұрай жүбіт. Әді оны бір сүттейбеті жүйедем. Сірге бағынағы өнер салуаматтан кітері қоп көрді көстілің жет ұтуыққа сәбәбіттен кейі соға мақтая көрір. Өсі бір үшіге еден салуама бұрус мастағыр ағыз түгіл сылағы тұтары түрд бүк чәпчікі яғыннағы болар әбет. Ұлыған тымныларға да сылағын тұтан тұрарын сөқпеттер. Бұл тұтуға қылабыра үшіге еден кені экология
теплотехническая характеристика этой шуги. Полбра бруга это тогда когда была хабруста, кине примерно какие-то годы. Кине отопление там хакельдерен запустан. При том отопление тыр температура это барах была бегенер градусы это котельные танкелеры. Полу дюнен беги кемейден кабы питьер бастан. Он нас кудугете температура джигер. Билигин республика Улуска туризм хайс хатан сайын нарыга үгүз үлебарар. Маныха маннык мындырдык толкуйдан мүджелер тутууларын алақтақты кылсықтыра. Республиканская программа Улуктахти по туризму, развитие туризма в Амгинском районе, где республиканской, по всему периметру реки Амгади, в Амма, берегин пустота. Билин күйске турунам мы, бу маннык проекторы, маннык сағалағанлары, онна осынан туристической камсағаны күйске халықты надо деген. Мындыр тутууну жан серге сунургу көрөн, серген, айылга материалыттан саңа тутууларда элбектерин себебиден санаага келлилер. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сага телебидениете, Амма. Этик көлгө таатта литература уанна уюлур жүгүнөр искусство түмелетерилибите хүлбэ сылынан, муз культуралары оңорого улуста агас күн көрөсү тылынан. Бийги бири делахбет Прасковия Татаревнова салгыр. 9 кыттачы 2 күн устада тура тебенен үлелете. Мин сакам сере темага эрде бигергемит эскистеринен көрүктөн кере үлелер чочулдан тагыстылар. Таттылуга темир мас устарынан эр бол бакка бу мусет түгөрө ме халкы үлелестиндер демит. Ондук сыллар. Унутта келер алдыттар бутыгар үшөйдүк фотозона эм болун демит. Үшөй кайсы булак үлелери бехан ороктора ден эринен турамыт териди бит. Унутта мантан канаттарынан халкы атын көрөктөргө мекыттан бээлерин көрдүрөн тааттарын атан аттатан хакаларын херин аттата турдуннар демит багырык бетте. Конкурска араас эгелүү хеттери сүрөктөрүн багаларынан кытындылар. Агыс эркеги онуна бир кере аңар Сатабул ого эмнитин үлэхете Актислава Аргунова колунан көрдү. Жүллүр сүбө үлөтүн түмүгүнөн эдер натуралиста станцияларын үлэхете Василий Назаров үүс местени ылары ситисте. Икки сүрдөлгө таататагы лицейге технология учуталынан үлөлир Василий Лопатин тагыста. Бул багыт тамы гарахана эрбэхенете. Аллах испатка хәленән ханан мус алданырын көрән әбе ханадаты. Күнті төхәббә қаяға қына. Құнытты мүй, құнды сұхара ғана болы. Барсын ұстаран тәннән, күрекүй мұстаттан ұлған шүйт оңырын тахарағын болды. Оттон уолба орто сколатыгар орабочойнын үлелир Василий Попов бай баянай үлете бастыңынан аттанна. Мұхынан жарыштан өтехін вағайды болды. Урлас кулар лиҗибитм, эртон тугуна. Турдук шелла. Оно голдору үйрөтөрдү бит. Музыка, маска бар тегер. Оно жерди бит. Отон бу бастыгы туум болду бе, оготан. Мен куякты хиге. Кыттачылар бары сыналак биристерине наградаланылар. Терияччилер айыр үлеттери өйөбү спонсордаргар макталларын тиерделлер. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Сага телевидениете таатта. Алтачаста сонун мөтөтүннүк, ягы саңарчаска эфирге көрсөкөдөрү.